penpaduahon sian seksi perempuan. Yohanes sada ayat 10 sia 120 sada. Disuruh aka Yahudi sian huta Yerusalem ma aka malim dohot halak lepi manukun si Yohanes. Ai ise doho gabeon ma di hati dakon. Ai di parhato poddo dang di porso didokdo dang au Kristusi. Gabe di sukun nasida maibana atong ise doho asa ualusan hami akan namar suruh hami aha dohononmu taringo tuho. Yohanes sada ayat 22 saat 24. Dungi ninana sidama mandok ibana atong ise doho asa halusan nami akan namar suruh hami aha dohonon mutu taringot tuho. Dungi ninama suara nina manjojo di haulongan doau patigor hamu madalan ni tuani songon naung nidok ni panurirang Jesaya sian parise doakana sinurunai. Yohanes sada ayat 25 sahat 20 lalu. Jadi didok nasida ma manukun ibana buasa madidion ho so manang Kristus ho manang si Elia manang panurirangi gabe didok si Yohanes ma mengalusi nasida ya ahu ayat dohu didihon alai nunga jongjong di tonga-tonga muna ibana naso tinanda munai ibana doi naro sia pudiku na hurang tamado au makar hari tali ni sipatuna di Betania doi masa di ipar ni ayat Jordan di sido madidiho si Yohanes. Lukas 12 ayat 35 sahatu ayat 30 sia. Sai hohos ma goting muna jala galak ma palito muna jala suman mahamu tu jolma na paimahon indukna diro muli ibana sian panjuhuhon asama hitor diukap ni ibana di haroro manuktuhi martua ma aka anak somangi nadungo dapoton ni indukna di haroro nai nasitong dohot hotakon tuhamu hohosonmu ma ulosna pajungjukon ma nasida ibana ma jongjong marhobasi di nasida martua ma nasida anggosongoni nasida di dapot manang naro ibana di panduahon nginghon manang di partolu bornginon alai tanda hamu maon au di boto napuna jabu manang di pukul di pigat togamon rob panako dungo ma ibana dang loasona ibana marsari ugasana. Lukas 12 ayat 40 sahatu 44. Hamupe gabeho basma ay narodo anak ni jolmai ditiki naso panagaman muna. Jadi didok si Petrus ma Tuhan do didokho umpama ondeng manang dohot do tu saluhutna gabe didok Tuhani ma ise ma atong juara bagas na tau haposan nama roha si pabakito ni indukna na manggomgom akka na posona lau mangalehon bohal nasida ditikina martua ma anak somangi na mangulahon songoni dapoton indukna di haroronai sitong do nahudokon tuhamu pabakiton na do ibana mangaramoti nasa ugasanna. Lukas 12 ayat 45 sahatu 48. Alai molo didok anak somangi di bagasan rohana laon dope asar ro indukhu jadi dipukuli ma akan aposo bawa dohot boru-boru mangan minum ibana maradu mabuk gabe roma induk ni naposoi di ari naso panagaman jala diombas naso pamotoanna jala parduaon nama ibana laho mangalehon tohapna rap dohot na so haposan. Iya anak somang na ubotol na hinalomuan ni idukna gabe somar hobas ibana jaladang di ulahon lomo ni rohana
godang ma lising-lising taononna. Alai naso umbotosa gabe diulahon mana tama pitsangon. Otik ma taononna. Ay godang ma siluluan tu pangalehononna na godang. Jala godang ma tugaon tu pahnatan ni na godang. Amin. Hurian na hinahulongan ni Tuhata, nungasahat itanungaing tuminggu at pen paduahon, ima ombas pangaradion ni dihitan managam haroro ni Kristus paduahalihon, na ni kombarhor marhita lilin, alani hugalahi malilinon, tanda pangaradiota. Di bagasan larsiruham mardongan mauliate, pinasaha matabe Tuhamu, selamat apen madihamu saluhutna. Mari demahita, sian nomor syarat 510 ayat sada dohot opat. Mar hite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni ton di purbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Idama
hatop do auro, tiop nadiho nuang, asa unang adong membuat tupalmi. Haleluya. Martangi ang mahita, alea manami na di banua ginjang, namandok muliate duhami tuho, ala di pabotohon ho tuhami, maritehite anakmu Tuhan Yesus Kristus, nalahosal pusugut langit do tano, alay nahot do anggo hatam, rodi sa liling na, akup nii, iko patar do sugut, saluhut jolma di jolo ni habangsa paruhuman mi, saya si maruham di hami, pahot maruhanami marhapor siawan di hatam, marhite-hite tondi porbadia, padungo mahami, jala paringgas hami martangiang, asa marlas neroa hami, paimahon ho, jala asa dapot hami hanguluan, nasora suda. Amin. Mari dihita. Tangion hamu apatik ni debata, imana tersurat di 2 Raja-Raja 17 ayat 17. Pola marpanendangion muse Jehovah di Israel dohot di Juda, marhite siap pamangan ni saluhut akka panurangna, dohot saluhut jolma marpangokapa mandok tunasida, paubahamu marohamuna siandalan muna akka narwai. Jala ramuti hamuna akka tonakku, dohot aturaku. Hombar tu sandok patik nang hupatikon, tu akka opumuna. Jala nang hutongoso tuhamu, marhite sian akka naposokku, ima akka panurangi. Ido sahatna, rap mangido gogo mahita sa Tuhan di bata, laho mangulahosa. Ale Tuhan di bata, saya pargugui mahami. Mangulamu nomor tupatitmi. Amin. Mari dihita. Oh
di bagasan unduk dohot serep niroha, tatoputi madosatta martangyang mahita. Ale Tuhan debata amane Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pargogo naso hatu dosan, sitopa nasa na adong paruhum na tigor, namang humi jolma manusia, narodo hami tujulom manopoti dosa nami, akana hula hami marhite sian pangalosan nami di patikmu. Ima marhite sian tubu-tubu ni roha nami narwai, nang sian pakatau nami nasoture, rodi pangulon nami dihisap-hisap ni roha nami. Natamasi tutudo, honaum hami ala ni dosa nami i, alai natar sol-sol bagi do hami nuaing ala ni i, asi maroham di hami ale debatan nami, parengkam basa jala para siroha doho, ala ni anak kahulungan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, saya sama dosa nami saluhutna, jala suruh maton di perbadia turohan nami be, asa taban hami, manguloi ho di bagasan hati goran, dohot habadiaon, gabe saat hami tuhanguluan na sora suda, na pinar bagam di akan na persea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gema hata baga-baga taringot kasesaan ni dosata. Songonon dohata ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalan asorat, hupasonang pehamu, buat hamu ma augaku tuhamu, gurun hamu masian ahu, aina lambok doau jalan aserep marroha, asa dapotan hasonangan tondimuna, ay lambok do augaku, jalan yang dohot nahu hapor saton hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Mared dehita. Tapi mahata di debata terpu epistel di hari Minggon imana tersurat di Pesalmen 72 di mamuka mesen ayat sada sahatu ayat 10 sia tajahama marsikat soring. Raja Hadameon sian si Salomo ale debata saya pasahat ma aga panghummu tu rajai jala hati guranmu tu anak ni rajai. Asa di umum bangsom mahite-hite hati goran, jala maruli umum akan adamol. Asa maparbueon hadameon akadolok di bangsoi, jala maruli hati goran akarubian. Saya pati kosona do untuk akan adamol di bangsoi, tupahan na do aka anak ni napogos, jala ropohan na do sibahin gu. Sai homa dihabiari halak saliling adong mataniari, jala saliling tarida bulan marsundut-sundut. Sai tuat ma ibana songon pangonai ni udan tu padam na sinabi, songon udan nene na marmonongitan. Martunasi ma di aka arinai partigori, jalam manimbuk-buk hadameon rodi na so adong be bulan. Jadi ibana ma mengerajai siang laut sahat laut,
Jalasian batang aiki sahatro di aka ujung ni tanao. Iko marsomba di jolona aka pangisi ni halongonan, jala dilatan ni aka musuna orbu. Bono ni aka raja sian Tarsis dohot aka pulau ma somba-somba, aka raja sian Seba dohot Ethiopia, manaruhon silehon leho. Jala somba no sedi raja ibana, luhut do aka parbegu mangeloi ibana. Ai paluaon na mana pugos na jojo dohot na dangol na somar pangalua-lua. Oluan na do na met dohot na pogos, jala palon na do aka ton dini aka na pogos. Paluaon na do tondina sida sian pangarupaon dohot sian parhilangon. Jalan na arga situtudo mudar na sida di rohan. Sai mangulu do ibana, jala leonon na tu ibana sere sian Seba, jala tangyak kunon na do ibana totong, paso-pason na do ibana ganup ari. Jadi gabe situtuma eme di tanoon, ro di pusu ni akadolok. Kumaras ma parbuena, songon Libanon, jala martuburi na sida jolmei sian huta. Songon duhut ni tanoon. Saihot magwarnay rodi saleleng-leleng na, say muap mabaritana saleleng adong matanyari, asa maruli pasu-pasu na sida di bagasan ibana, luhut aka parbegu martuahon ibana. Pinuji ma debata Jehovah, debatani Israel, sasadasa do mabahin aka halongan. Pinuji ma dohok goar ni hamulion nai, rodi saleleng-leleng na, jala gok hasangapon ma liat portibion. Amin. Amin. Ido sahatna, martua dona tumangion hata ni debata, jala na piopsa. Amin. Mari dihita. Tahatidak kema ha porsiatai song na hitindak ko ni dungata sa porsiaw ni sedok portibion rap mahita mandok. Ahu porsia di bata Jehovah, ido ama parguguna suatu dusan, natum pelangit duhatan. Ahu porsia di Yesus Kristus, anak di bata Jehovah na sasadai, imana tinubuhan ni si Maria, na gebe-gebe seton di perbadia, andorang sahabuhan. Ido tuhata, natumau na bernit, di pamuman ni status, nama terpajan do ibana di hapun silang, natuat banotoru di tanam, namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik surgo, lahulu siang di bata Jehovah, amanai perguguna suatu dosani,
Di Di sini sini ibana ibana pai mamulak suku sogo tu tutanoon, mangumi halat na mangulu dohot na mate. Au Au porsea porsea dito di di purbadia. Jala Jaladong sada sada hurian hurian abadia. Huria to panyal Kristen akan abadia. Dohot desa ni dosa. Dohot dihatai naman do. Mula mangulu sugot daging nyala na mate. Dohot yang meluan na surasuda. Amen.
Horas madihita saluhutna. Tabegema tikting nama ragam Minggu Advent Paduahon Minggu 7 Desember 2025. Horas selamat hari Minggu madi pasat huriata tuhamu amanami dohot inanami na baru romar Minggu di HKBP Pekanbaru Tuhan debatama na mandungani hita di pasorata di Minggu sadarion. Warta umum tikting marbagas tikting paduahon neng manjalo pasu-pasu parbogason ma Edo Samuel Tinambunan ST anak ni Amata Situa Doktorandus Antoni Tinambunan tubuh ni Inata Nermi Boru Simanungkalit SPD Maringanan di Jalan Surian nomor 2A Sektor Labu Baru Timur Huria HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru Dohot Oroan Astri Grace di Olivia Boru Napitupulu Escape Boru ni Amata Charles Napitupulu SESH tubuh ni Inata Neva Boru Siahaan Maringanan di Kompleks Perum PGRI Blok L nomor Pitu Balikpapan Huria HKBP Balikpapan Resort Kalimantan Timur di pasu-pasu di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2025 di HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru masuk pukul sia 30 WIB. Konseling pranikah di hari Jumat tanggal 12 Desember 2025 Maringanan di ruang konseling dimulai pukul 10 WIB. Menjakon masuk mulak tuhuria di Minggu Sadarion 7 Desember 2025 di Parmingguan pukul 10 pitu WIB di Patupado menjakon masuk tuhuria dot Pandidion Abadia 2 Yanakon Nasida Ima keluarga Fitricia Flora Gantini Tambunan Maringanan di Jalan Duyung, Perum Villa Putri Duyung, Blok C, nomor 5, Sektor Wonorejo. Pohon Natal gereja Nong Leleng, nunga disumbakkan huriatta, tu gereja HKBP Tampan, na di hari Jumat tanggal 20 November 2025. Ruang laktasi, Amuka Minggu Sadarion, 7 Desember 2025, huriatta Paradehon, ruang laktasi tu aka ina namar poso-poso ima di ruangan konseling gedung konsistori pitu menghadap Jalan Mustika. Suara Koinonia gabungan ibadah sekolah minggu di Minggu tanggal pitu dot tanggal 14 Desember 2025 digabung masuk di Parmingguon sekolah minggu Maringanan di gedung sekolah minggu masuk pukul pitu WIB. Pelian amplop tu jolo lau mengurupi tu bencana alam. Minggu Sadarion 7 Desember 2025 Huriata Patupahon mar pelian amplop tu jolo ma hita diganuk Parmingguon ima lahu mengurupi korban bencana alam di Tapanuli Raya Sumatera Utara. Tapasat ma tiki pelian paduahon tu jolo. Seksi lansia Minggu Sadarion 7 Desember 2025 di Patupa Huriatta do Pasatan Ulos Turuas Huriatta nama umur 70 tahun di Patupa di Parmingguan pukul 10 sada WIB. Di hari Selasa 10 Desember 2025 senam osteoporosis mulai pukul 7 WIB di halaman Joloni Gereja memakai baju olahraga warna kuning diterusan ma latihan kor. Jadwal Natal sekolah minggu Padang Bulan Minggu 7 Desember 2025 masuk pukul 16 WIB. Minggu Advent Minggu Sadarion 7 Desember 2025 Minggu Advent Paduahon namambuan Krans Advent Sian Ina. Evangelisasi Kor Minggu Sadarion 7 Desember 2025 Remaja Naposo Patupahon evangelisasi Kor di Parmingguan pukul pitu, pukul sia, pukul 10 sada, dohat pukul 10 pitu WIB, lahu mengurupi dana Natal Nasida. Pandidion Nabadia dohat makatidakon haporsiaon Malua. Di hari Jumat tanggal 26 Desember 2025, Natal Paduahon di Parmingguan pukul 10 sada WIB, di Patupa Huriatta do, Pandidion Nabadia tu inakon ni Huriatta, jala di Patupa ma parguruan tu akan atoras
ima di hari Rabu tanggal 10 Desember 2025 pukul 10.04 WIB. Los dibuan ma surat pengantar sian situa sektor. Di hari Jumat tanggal 26 Desember 2025 Natal Paduahon di parmingguan pukul 10 sada WIB di Patu Pahuriatta do maka tindakon haporsiaon malua tuyanakon huriatta nang marsiajar di luar kota. Jala dibuan ma surat pengantar sian gereja inganan parsiajaran na. Latihan kor gabungan. Minggu sadarion 7 Desember 2025 dung sidung parmingguan siang di Patupado latihan kor gabungan alam raya berkumandang tusude ruas ni huriatta lau si ende honotta di malam Natal 24 Desember 2025. Pinangindohon ma tusude ruas asa mandahoti latihani. Natal Forum Perempuan Saresort HKBP Pekanbaru. Di hari Senin tanggal 8 Desember 2025 di Patupado perayaan Natal Forum Perempuan Saresort HKBP Pekanbaru masuk pukul 10 WIB maringanan di HKBP Pekanbaru. Rapot Huria Program Kerja Anggaran Belanja HKBP Pekanbaru 2026. Dari Sabtu tanggal 20 Desember 2025 pukul 8.30 WIB maringanan di konsistori di Patupahon Huriatta marapot Huria agenda Naparjolo menetapkan program kerja anggaran belanja HKBP Pekanbaru tahun 2026. Napaduahon pamiliton antar waktu Ketua Badan Usaha HKBP Pekanbaru periode 2024-2020. Nalaho mandahoti rapoti ima sude parlado pengurus badan usaha, panitia pembangunan, badan audit, dohot mewakili ruas ni Huria, genep sektor, tolu halak per sektor. Latihan kor gabungan seksi perempuan Huria dari Sabtu tanggal 10 Desember 2025 di Patupado latihan kor gabungan seksi perempuan Huria masuk pukul 16 WIB maringanan di konsistori pinangidohon matu sudei perempuan genep sektor asaria mandohoti latihani. Himbauan keamanan Nataru. Untuk keamanan dan ketertiban di gereja selama masa Natal dan Tahun Baru, dengan ini dihimbau kepada seluruh jemaat untuk menggunakan pintu masuk dan keluar yang ditentukan, membuka kaca mobil saat melewati pintu gerbang masuk, tidak membawa tas kecuali yang berukuran kecil. Suara Diakonia, Seksi Kesehatan. Di hari Minggu tanggal 14 Desember 2025, Medical Center Tirta, Patupahon kegiatan screening HVP DNA, pemeriksaan untuk kanker serviks, maringanan di gedung Balai Pengobatan HKBP Pekanbaru. Kegiatan non dimulai dung sipul parmingguan pukul 7 WIB. Tuhita ruas na mandohoti mendaftar ma tu situa sektor nabe. Bingkisan Natal, Huriatta Marhite Dewan Dekonia mangido tu sude ruas ni Huria, asarade rohatta pasaton sembako, beras, susu bubuk, susu kental, gula, minyak goreng, na asing, imana naing pasaton tu keluarga prasejahtera ruas ni Huriaon. Sumbangan di pasahat Marhite Dewan Diakonia di gerejaon, ganup hari kerja dohot hari Minggu. Batas penyerahan Kamis 10 Desember 2025. Marhite pangurupion ta di Aka naulin adenggan mauliate di pasat rohanami. Bingkisan Natalon pasaton mai turuas ni Huria di hari Jumat tanggal 10 Desember 2025 maringan di gereja dimulai pukul 8.30 WIB. Tuatama nama masu-masu pembartusi pinangido matus situa sektor asa dilehon guar-guar ni ruas naneng manjalo bingkisan Natal prasejahtera. Ulang tahun tusude ruas ni Huria nama ulang tahun hari hatu tubuh dohot ulang tahun pardongan Saripeon sian hari tanggal pitu 1 tanggal 10 Desember 2025 parhaldo HKBP Pekanbaru Pasaton selamat ulang tahun ma dihamu hatane dibata masian Huriatta dihamu sian pesalmen 140 ayat 10.
Saya ajari ma au mangulahon lo moni roham ai hodo di bataku tondim na dengganima manogion au di tano na hornop. Ruas namar sahid tatangnya kon ma ruas ni huriata namar sahid na di rumah sakit dohot na di Jabu songon natar surat dik tingon anggiat ma di dauni tuhata parsahiton nasida. Songoni ma tikting di minggu sadarion tuat tama nama masu-masu hita horas madi hita salutna.
Mari dihita, pasangatun pinata sada aduk sarabi. Hadiri
debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatan itu hata dihita, imana tarsurat di barita nauli na sinuraton ni si Mateus, bidutolu ayat 1 ayat 12. Ujahama hatani Tuhan dihita sude, Mateus bidutolu ayat 1 ayat 12. Dungi di laun-laun ni ari hehema si Johannes padidi marjamita di halongonan Judea. Nin nama pauba hamuma rohamuna. Ainunga songgop harajaon banua gijangi. Ibanado na pinabuan ni panurirang Jesaya, uju na nidok nai. Suara ni nama jojo di halongonan. Pature hamuma dalan di Tuhani, pahorno pamuma si dalanan nai. Ibulu ni unto do ulos ni si Johannes, hulikuling do hohosna, akasihapor do si tuak niloba do si panganonna. Dungilaho mapangisi ni Jerusalem manopot ibana, songoni do sude halak Judea. Rodi saluhut akan amaringanan di labung ni Jordani. Jadi di padidi hosi Johannes ma nasida di aik Jordani, dung di topotibe dosa nasida. Alai di nani idana toro parise do saduse manopot padidioni, nin nama madok nasida. Hamu anak ni ulok, isedo na mangajari hamu, pasiriko rimas narosogot, parbuiho kamu ma natama pabua naung muba rohamuna. Jala sotung didok kamu di bagasan rohamuna, siap rahamdo amanami. Aihudo matuhamu, terjadi ho debatado anak ni si Abraham sian aka batuon. Ainu ngapola ape take tudaling ni aka hau, ope. Si tabau mak nasahau naso marparbuehon nadinggan, jala si dabuhonoton tu api. Ya au, aik do hudidihon tuhamu, madokon paubahon roha. Alai adul gumogo do naro sian pudiku, gari mabuan si patuna hurang tama do pe au. Didihonon ni ido tuhamu todi porbadia doho api. Di tangan nado purpuran, payason nama pardegianna, papungon nado emena tu sopona, alai tutungon nado anggo hurak kami, tu api nasora mitop ima sahana. Shalom horas madihita sude. Selamat Advent. Damang dainang sude akahanggi iboto na marpungu noaing di bagas joroon. Sada turpuk nunga hujahon naking tuhita, ima turpuk nama naringoti taringo tu. Jow ni si Johannes padidi di halongonan. Di halongonan ibana marjamita. Molo somalna parjamita, marjamita di gareja. Jalatakasma adong na ubegesa. Molo di halongonan ahamana adong ati amanginang halongonan dohono may padang pasir. Dan adong jol matinggal disi. Alay tusido ibana marjamita. Alay adong domuse ro madapoton ibana tu halongonani ima nakingan akahalak nasian Jerusalem ninnate ditopot ma ibana. Dungilaho mapangisi ni Jerusalem manopot ibana. Roa, adong do napatubegehon, adong do napabuahon, disan, di halongonan, adong marjamitay ninna. Atong beta malaw tu si asa tabigi jamitay. Lomo doro hamu amanginang mabigi jamita.
Jadi olodo hamu amanginang mabege jamita 2 jom. Olodo atau kubay maju 2 jom ate. Buhado hira-hira. Mololo modoro hatta mabege hatani de bata harus selalu siap. Berapa lama, dimanapun, kapanpun harus siap. Nang pemulai marsuara nagogo kampung tengah ate. Kampung tengah siu beonon, apalagi jam-jam songonon mangan ninate. Habe noeng sedang mangat dohita kan? Mangat ton hatani debata ima nagabi bohal parngulun ni partodiota. Amanginang tung naso jadi dohita hurangan di sipanganon partodion. Anggo di sipanganon pardogingon gariada lobi-lobi dorate amanginang dangi godang do di bagasta. Molo solomoro hatta di bagas beta majo lau mahita tu luar mangan. Tu dia hita tu melodi rasa ninate tu Tesalonika do akan asing. Boy do tung suarong diloppa di jabu, boy do dilului di luar godang si panganon. Molo nunga bosura kita amang inang taingo ma lam hipas do pamatangon. Ale unang asal di pangan. Apalagi akalan sia, jaga kesehatan. Anggo aka kolesterol mulai pasiding ate. Aka namabahin asam urat mulai pasiding. Aka namabahin darah tinggi mulai mapasiding. Dang mulai beta heate, sadok mulai memasuki umur 50 tahun, semua sudah dijaga. Maka nasihat-sihat tamu hida aka opung doli do opung boru di som. Jala sonari siap untuk menerima ulos dari huria kita. Las doro hamu kana manginang. Lehonon ni huriau tu hamu ulos. Kenang-kenangan yang akan menjadi milik amang dan inang sampai akhir hayat. Satu kebanggaan karena diberi ulos di usia 70 tahun. Asa nunga dapot songon nani dok ni hatan di Tuhan. Itap ni 70 tahun. Lobi sia ni basa-basa ngasahat tamu kamang inang 70 tahun. Jalapos doro hatta bonus demi bonus akan Tuhan berikan. Amin. Pakirimot ta Tuhan 70 sada. Saat mamuse 70 sia. Tuhan 80. Dilehot Tuhan muse ate. Tuhan lewat ma 80. Dilehot muse 80 sada. Arong ison nama rumur 80. Arong doate luar biasa. Ya, nama rumur 80 hamu amang inang. Bonus luar biasa nunga di jalo hamu. Ale unang marungu tungu tate. Mularong penangaluti moliate ma Tuhan ayod do jabar nate. Unang atong agad jang umurna. Tuhan haci na yon haruhala mak ninna muse ate. Dan arong madok songonikan. Ale sudero makalason Tuhan nang pengalut-ngalut nuaingon holi-holion nunga tong acit ninnate. Najoloi aus ema make farhum do. Ale ang gonoaing dangbe minya angin na maturus ninnate. Napula buhay. Bamuloy do mampahin gabi tabo pakilalaan pake maturus ate. Molarong madokon basa say pakiho minya angini hope mo say songonido ninnahamu mamanginang. Las doro hatta hipas daging doho todita ido na dihirim ni Tuhani molo tung macerado dohita dihahipason di pamatangon makan teratur, hindari yang bisa menimbulkan penyakit. Lasongodido dihirim Tuhani amang inang. Ikot dosai ikon harikot tonota laho mangaton si panganon partodion. Taleho ti kita menyantap firman Tuhan setiap hari. Dadaholan sehali saminggu bah. Mulu sehali saminggu mangan songod diri amang inang. Tua luari dang mangan, barang di minoto be, dang di sop bejol mana. Gariada dang tepat makan, mangat do tolu hali sadari, ale molo dang teratur songod dia. Goya makacik na iba, atar lebak mangan iba sa jom ninnate. Ngamanopo be nyon, mah ninna. Sa sitong na, partod dioni pe songonido. Naso haru tabigedo, manang dang talehon rohat tamabige.
Anggo parto diotai moloso talehon mangan ngase gora-gorai. Di dok tuhita. Inang, ngamalehi anau ninna. Amang, ngamalehi anau. Tolong jo, tolong. Lehot jolo si panganon parto dion. Buka jo bibeli. Bege jo jamitai ninna. Lau jo hotu gareja. Bege jo aka jamitai. Asa margo gohau ninna. Alerang ditangihon. Holanidah jagal arsik sude ate. Habe parto dion nai ngatangis ngamarilu-ilu. Buana maau ngagalihian au ninna. Ayo lodo pardopahan ceria. Olodo idao pamatangon togos ale parto dioni ngamaheu be. Kering kerontang. Aladang dilehos si panganonna. Dang dibuka be buku pajonok. Dang dibuka be bibel. Dang dilehor rohana tiki na martangi yang doho debata. Tajah do buku pajonoki. Tohodo ate. Mulai ate mamang inang. Unang dibahe ni dilaci. Molotung dibahe pe dilaci. Manogot manang botarinay dibuka laci iatong. Unang gabe laos disi torus monggop. Hola dilean diba masuk tu laci. Ma dijauh do pajonok. Edu dia tahe hubahe ninna ate. Di paingo peparan naropani, opung, kami tadi baca mendekat. Kalau buat opung kan pajonok bahasa Batak. Opung tadi baca enggak? Tu dia tutu hubah ini tahe ninna te. Dungi didok mamsi enggak lupa au ninna. Ale au yakin doau mamereng hamu amang inang sude akan tua-tua nami dison akan nase mangalihor rohana do majahatan di depata. Ima songon bohal parnguluan parto dion. Jangan tubuh ini kuat, kelihatan sehat sekali, ale parto dion sakit-sakitan. Asiroha ate. Alani mahari koton marsaur doho debata martangiang majahatana jala songoni mabege jamita. Rodo arak Jerusalem mamereng si Johannes itu halongonan. Halongonan ate. Berarti doon. Jale kumar delepat. Rodo na sinadungi di patangi-tangi maahama di doko disi. Bau bahamu marohamuna ainu ngajonok harajaon ni debata. Hati hai amang inang parnguluan di jolmai dalam keadaan yang kacau. Pada saat itu mereka orang-orang baik itu kalangan pemuka-pemuka agama akahalak Sadusi Farisi akana begitu pintar ya mengetahui firman Allah taktikos. Ulam makatai di boto. Ale mangulah hoda. Songoni matiki di pemerintahan pe. Termasuk aka tentara-tentara. Nasida hati hai nunga patujolo gogo. Ya. Gudang nasida naung mabahen aka ketidakadilan. Songoni ma aka masyarakat pe aka jol ma hati hai. Amang inang boy dan notajaha. Alerong madisom manang napiga. Mula diturpukon, kritikan tajam dan pedas diarahkan kepada orang-orang Farisi dan Sadusi, aka pemuka agama doon. Dirok tu nasida, hai kamu keturunan ular beludak ninnate. Ya, mula tajahan naking di bagasan turpuk tai dangi. Dirok disi, hamu anak ni ulok ninna ayak pitu. Bah, anak ni ulok, lambang daripada apa itu iblis, ya kan? Alehamu aka keturunan ni ulok, keturunan ular beludak bah. Tapi nasidaun akan namalo, nasida akan namarsiajar di hata di debata, puasa dikritik karena firman yang mereka dengar dan pelajari tidak sesuai dengan perilaku kehidupannya. Jala tu aka naginoranna aka prajurit-prajurit Romawi. Namangula di tonga-tongan di negarai dirok tu nasida. Jangan merampas, memeras, tapi cukupkan dirimu dengan gajimu. Lukas 2 ayat 14. Songoni itu aka jol mahati hai gudang naso melakukan akan nadenggan. Contoh pemungut cukai. Lukas 2 ayat 10 sada. Dirok, jangan menagih lebih banyak daripada yang telah ditentukan bagimu. Banyak sekali kekacauan yang terjadi. Alana turpukon amang inang mulotaida
Adong do tarsurat totong di Lukas 3, di Yohanes sada jamu manon. Ya. Siani ibana mangalehon jamita asa adong pertobatan. Songod dia do carana asa tupa pertobatan parjolo dibaptislah. Ido ibana isokan. Jadi di padidio si Yohanes manasida di air Jordan. Dungi di topo tibe madosa nasida. Asa tupa pertobatan parjolo dididi. Anggo hita sudenu nga tardidi ka namang inang. Tardidi tu bagasan goar di bata ama anak dohot di porbadia. Pertobatan itu juga harus ditunjukkan melalui ahamai daya walu parbueho kamu manatama babua naung muba rohamuna. Parbuehon natama ya. Buahkanlah buah-buah yang baik. Melenung tardidi hita sude artina proses pertobatan sudah berjalan. Alaidang cukup holan natardidi. Melenung tardidi hita nungas gabe sakabona hita doho de bata. Jala hita pe nunga rap mate rap hehe doho de bata. Ale noeng di doktu hita akan nang tardidi bau bahamuma rohamuna. Jala parbuihok kamuma natama babua nang muba rohamu. Orang yang sudah bertobat itu imanasida nama parbuihon nadenggan. Dia ma parbuih nadenggan contoh molo halak farisi do sadusi tidak hanya berbicara saja. Nato ninate. Ado tahe nato on no action talking only ninna. Dan adong aksi holan namar bete-bete holan nama kata-hatai ate. Ya. Kalaupun kita berkata-kata dalam segala hal, kita pintar, kita bisa firman Tuhan menggelegar dari mulut bibir, tapi kalau tidak disertai dengan perbuatan, Tuhan bilang, dang rikoti dia. Narikot ikut seiring do perkataan dohot perbuatan. Jadi ima na perjolo amang inang, komitmen kita, tanda bahwa kita sudah dibaptis dan kita bertobat adalah bau bahut diri. Dang gumoda ngabiaw makatai, alay gumodangan nama au mangula-ulaon nadinggan. Contoh kedua, jangan lagi memeras ninna tu aka prajurit-prajuristi, cukupkan dirimu dengan gajimu. Syukuri apa yang Tuhan berikan kepadamu. Ya, amang inang, syukuri. Jangan memikirkan lebih, habedang boy terjangkau, marsahiti tanon, ya. Napatuluhon, jangan menagih lebih banyak daripada yang telah ditentukan bagimu. Tong doi madokon. Asa una kita berlaku curang kepada orang lain. Kasihi orang lain. Kalau kau mengasihi Tuhan, moloholong doroham tu debata, haholongi ma nang donganmu jolma. Dido ibana nakingan, kedatangan Yesus sudah makin dekat. Ayon si totas napurdon di haroron di Yesus si Johanneson. Diro ibana naking di ayat 10 nunga pola ape takke tudaling ni akahau otpe si tabau manasahau nasomar parbuehon nadenggan jala sidabuhonot tentu api. Kedatangannya sudah dekat, kedatangan Yesus sudah dekat, kedatangan Yesus kedua kali sudah dekat. Di patudos doi nakingan dohot naginoaranna takke ate ya nunga tape take tudaling ninna di bagasan turpuki. Jala Roma Tuhani satokin nari ninna. Alani unang marleba-leba be. Jala didok donaking di tangan nado purpuran. Tampi sudah di tangannya. Dia siap menampi. Dia siap untuk mengadakan penghakiman, penghukuman kepada orang-orang yang tidak mau bertobat. Ale memang mangulu dope sude noaing. Akan naburju, akan natakang, akan najonok tu Tuhan, manang nasojonok tu Tuhan. Deba nunga adong borhat madapot ton Tuhani. Tapi nanti semua akan dibangkitkan. Dan kemudian siapa yang tidak bertobat, yang tidak membuahkan buah yang baik, maka dikatakan pohon itu akan ditebang. Dan dimasukkan ke dalam api yang menyala-nyala. Songoni mana sida tampi. Tabo todo tampi ka namang inang, memang dakya behita mulu na jolo iba manampi boras do. Mulu naing dangbe masuk tugon di borason siaplah untuk dimasak.
Jemolo na jolo iba mami arboras ate, adong mau nakamonis, adong mau kulit-kulit ni emei kan, ima parjolo marhabangan, aliang gomonison, ikotong do pasiri ngoputi ate, adong disosigotil monis nina, nang adongi ya, sudia kana burjudon. Di pasirang may nga ditampi, sudah dekat hari penghukuman, Tuhan mau menyisihkan. Orang baik akan diberi tempat yang sesuai dengan kehendak Allah, yaitu di surga. Tapi orang-orang yang tidak bertobat, maka dia akan ditampi dan dibuang. Dan isoningan namu ninna Tuhan yate. Tapi kita berharap kita akan bersama-sama di surga kelak. Amin. Alani idi dok matuhita pau bamaroham. Ainu ngajonok harajaon ni debata. Tada nang mu baroha ima parjolo naking nunga tardidi jalan apa duahon tarida ma parbuena dingoluta. Patuduhon mamanginang parbuenai supaya hawi unang ditaba ate. Hiado didok Yesus kan tinaba mahawon somar parbue ninna kan. Tapi Tuhan kemudian bilang, "Pai mama jomuse setahun nari, beta domar parbue." Artinya Tuhan masih memberi kesempatan supaya kita membuahkan yang baik. Amanginang, dia kena tua-tua nami naing majalo ulos, las maruhamu. Di boto hamu do amanginang lapatan ni ulos sate. Tanda kehangatan, tanda kasih sayang, tanda hangatnya kekeluargaan kita. Dan itu juga simbol daripada permohonan doa restu kepada Tuhan. Asatung sahat asini rohana tuhita. Memang luar biasa rohalak Batak. Sian mulai tubuh sahat tunamoding adong do ulos. Luar biasa kan? Ternyata dia berperan dalam siklus kehidupan kita. Sejak lahir sampai meninggal. Jala argado ulos idihita. Unang adong nama nutung ulos ate. Itu sudah luar biasa yang menciptakan itu begitu cantik, begitu indah. Ulos si gajang rabu ninate. Asa gajang-gajang mau murta. Warnanya begitu cerah sebagai simbol supaya kita menapaki kehidupan penuh dengan sukacita. Ada masa depan yang indah cerah bersama Tuhan. Simbol pengharapan kita pangiduat tatu Tuhan. Asa sehat-sehat, panjang umur hamu aka amang inang nang hita suri terlumubi mahamu. Sesahat makna pinarsita ni rohamu nete jala toktong mahamu dilinggomi Tuhatta. Pasahatot tamay imana boy di pasahat huriat tatu hamu amang inang ingot tamu tangyak ko mahuriaon. Tangyak ko sudi akaruas. Asa margogo madalani ngolu siganong ari. Asalam terberkati huriaon. Tujuluanon lam godang nagajang umur na majalo ulos sian huriata. Amanginang saya dipasu-pasu Tuhan mahamu na majalo. Dipasu-pasu mahuria na mga lehon. Alay ditikyon tanpa untuk mengurangi rasa sukacita kita. Saya ingin menampilkan dua foto di sini. Ala noaing tongod dope di bagasan habut ni roha akadongata na mengalami bencana di berbagai tempat. Alay khusus mon hubuat nasian sibulga tapteng. Ala huboto takas na jolo daerah on. Opak tahu now dison segala sudut pedalamannya saya sudah tahu. Dan ada satu tempat ini dia. Dulu tempat ini sangat indah luar biasa. Di Pudinion na jolo arong do air terjun. Bagakian martingkat-tingkat. Jok-jok daw tu si. Gariada marlangi hubut do tu siya kapuangulan na full timer. Tapi sekarang lihatlah. Satu pun rumah tidak ada lagi di situ. Satu pun tidak ada. Di somahami na jolo jok-jok menikmati durian. Karena di sini semua durian, jengkol, rambutan, asudema di sini. Surganya buah itu kalau tapteng. Amanginang, ini video menunjukkan bahwa daerah ini sekarang sudah beginilah bentuknya. Saya tahu rumah-rumah itu di sini. Jalagareja maropak turuan laus ido naso hona bencana. Om mana sida amanginang pas mana bodari dikirim tuau dapot
sada mayat ni situata marga tarihoran. Inilah dia. Sasitong nanga hampir 2 minggu kejadian non. Alay boy dope utuh tubuh daripada amang situa tarihoran itu. Berarti keajaiban juga itu saya rasa. Sampai tangis daw mangidai na bodari dikirim itu aubah. Nga hampir 2 minggu alay boy dope utuh nang nanggomahuan niku tartipa di antara ni akka hawi. Oma namar tetangga situa don di kanan marga silalahi, di kiri marga tarihoran. Beta ma ninna. Alay aladong namar sahi di jabunai gabedang boy nasida. Dang mungkin tadi konokku namar sahi ton ninna. Habi nga malujongi sude. Nga madaya buah kabatu sian air terjuni. Nga di bege matsegogo suaranya kabatui. Jalak kaduriani pe ngamar husor sap 5 meter. Sude manasida marlojongi. Angguna sadon daksa ngabe diselamatkan nasida. Adong dope manang na piganari na sodapot amang inang. Ima sada parukilon na balga dihita. Asa molo pe anok kita berbagi berkat talehon ma sian ias ni rohatta. Jala anggiat ma terhibur nasida. Anggo rohaku amang inang na seneng habang autusi. Naseneng marlojo ngau marnida ala takkasutad day nasida sude. Aledang tarbahid dope. Mudah-mudahan madisa ada partikian na jonok iko borhat doa tu si. Ala say dikirimi nasida dope akaputo tuaw. Inang, urubi hami, tangyak ko kami ninna. Asinek tangis dope niya nao terus aduh tahe. Inna rohate, aleu nang be tangis margogo mahita. Mari kita bantu dengan doa, dengan apa yang kita beri amang inang. Dan seruan juga pada saat ini, bertobatlah untuk lebih mencintai lingkungan, tidak merusak lingkungan. Itu tong suara Jojo ni debata di Tikion Tuhita. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata para si rohana sumurung. Mauliate matuhan nunga dipakulingi hohami marhiti hatam. Maceriko do hatami di hami Tuhan. Jala siganu minggu hubege hami do hatam. Alay dada holat di parminggu onok kami Tuhan. Makarikot ton hatam. Ganum ari do hami marsaor do hoto. Jala majah hatami. Ido nagabi bohal parngulun ni parto dion nami. Mauliate madiho di paingot to hami asa paubahon roha. Ala nunga jonok harorom Tuhan. Asi maroham di hami patau mahami. Asa tarida parbue ni naong di didihok kami. Tubagasan goarni de bata ama anak do hoto di porbadia. Adong akka parbue na denggan. Naboy Tuhan paturuhonon nami di adopanmu. Nang songoni di adopan ni akadongan jolma. Asa unang songoni berlalu akatiki. Aledang adong akahaulion na tarida di ngulu nami. Ale seiring berjalannya waktu bertambah usia. Songoni matoras ni haporseon nami. Jalamar parbue na tonggi. Nagabelas ni roha di akan natorop. Songoni nang hamuliaon di goarmu. Pasu-pasu maruas mon sianda danak satu nama tua. Saya jagai daging dohot todina. Pargogoi Tuhan di aka ulaon. Pasu-pasu na niulani tangan nasida. Apeho tanga mutu namar sahid. Asahar-har sahiti marhite ubat. Doho pangubati nama jama pamatangna. Songoni madiburu nami. Si Tesa. Boru sinambela. Naung patupa operasi pencangkokan ginjal na pinasaha ni amana tu ibana. Pulihkan manasida na dua Tuhan. Jalaho mana patauhon boru nami si Tesa doho amanasidai marhahi pason. Jalaboy normal muse tarumubi boru nami si Tesa majalani parnguluan na marhiti ginjal na baru naong dipasahat tu ibana. Pasu-pasu keluarga Tuhan. Jala tabay akalas ni roha dinasida. Tuhan pasu-pasu akarwasmu na dibagasan gok parukilon. Tarlumubi akan na mengalami bencana Tuhan nami asiroham. Apuli jala pargugui manasida. Itap ni nabuy tarbahik kami marnangyakon. Sungoni masilehon-lehon sian nasa roha. Urupi ruasmu Tuhan akan nagalia sa margogo. Namarsaki asa tarapul rohana. Akan namarlas ni rohai asa toktong marlas ni roha dibagasak ko. Jala ingot na sida Tuhan. Dibahen malas ni roha na igabe pamujion di goharmu. Tuhan nami ditikyon. Marlas ni roha dohuriam neng pasahaton ulos.
Tu akana tua-tua nami deson, akana naung dilihonmu umur di nasida 70 tahun. Tuhan nami mau lihat ma, sai pasahat ma itu nasida. Pasahat nang asini roham di pertabaan ni umur dope, dohot bisuk, dohot sahala di nasida. Asaboy nasida Tuhan membimbing akapo paranna tulomoni roham. Togu-togu nasida di hatuaon na, molope martaba umur. Adong aka hangaluton, adong aka si parukil honoton. Aledang gabi marungu tungut aka amanami inanamion atoras namion. Ale di halason nasida may sude, lamgad da malas ni rohan nasida mamuji pasangapon ho. Ramoti sude aka poparan nasida di dia pe Tuhan. Jagai masude pasada nasida di bagasan asin ni roham. Selehon nang aka pasu-pasu. Aka naulina denggan terlumubi hahipason di daging dohot todi. Mauliate ma Tuhan pasu-pasu ruasmi nang burju masih lehon-lehon tuhurion dia kapangurupion dia kahamuliateon dia kapelian tahun disudia ka kewajiban na Tuhan lampasu-pasu manasida akan nang berpartisipasi di ulaon di program naneng mangalehon sumbangan tu aka prasejahtera ruasmu saya marpanatap mahodi nasida akan nang burju saya tabai madinasida akalas ni roha. Tuhan pasu-pasu akaparhaladom margogo mahami Tuhan di bagasan hasadaon patupahon pakobastion na duminggan songoni manang seksi langsya toktong maramoti dia kaulaon sayang dia manasidape lamtu ulina dia kaparsauran marhite Yesus Kristus martangya kami tuho salpuhon sude akadosa pangalasyon nami amen. Marede mahita tapasahat mapiliata tapasahat ma Panguru piota tu bencana banjir. Dohot pilihan 2.
Huriani tu hatta, no yang masuk mahita tu acara na pasahaton ulos. Alani pinangido ma, hujoho kami ma, amang hutagalung opu kaliana, laho memandu acara. Oras madita salut nak mulai acara pasat ulos mandok maju sambutan sian ketua lansia amang CDC Silalai. Lema kesempatan dan waktu tu amang Silalai ketua lansia sambutan. Shalom. Selamat Advent ma di hita saluna. Perjulu tapasahat mauliate tu tuan debata di leon di hita marai pason lubumi ma hita na manguduti ulau tasadarioni ma nama muji tu hatta marhita parminggota di bagas joron. Mauliate tu Tuhan di hamu amanami nanami macai gudang aka basa-basa na dalian Tuhan tu hita na tatau bolonon lumumi ma di gajang ni umur di amanami nanami apala tikyon nong marumur 70 tahun obartu jamitani nang bandita nakin itap ni 70 tahun don na dalian umur alay lobi ni guli pena 70 tahun tu gijang 20 alay angaluton naman naro. Di ba inido akamanginang apala ditikyon naing pasahatot tama pasahaton ni huriyama ulos tu amanami inanami opung doli opung boru naong marumur 70 tahun. Ima na makamulatehon basa-basa ni Tuhan di leon di hita lumobi ma di amanami inanami umur 70 tahun. Dia mang do dainang jadi napa satu noloson sian huria perlu do pabotahon nami tong dang na pembagian ulos tu ruas uloson dang adong pembagian ulos alai na makamulatehon basa-basa ni Tuhan dapat 70 tahun di ruas ni huriata di sido di pasahat huriata ma hamulatehon na marhite na pasahaton ulos tu amanami enanami lansia naong marumur 70 tahun. Di damang do dainang dia paltikyon judang do sebab nami dia hubek kami pendaftaron nang hubek kami sian database ni huriata boy dohonon lebih kurang 25 halak per tahun nang dapat tita setiap tahun alai molo tungadong di antara ni amanami nanami naung lubi marumur 70 tahun ngadobi alai dang tardap dang di jauh dope boy ma radi laporkon tu tua sektorna asa boy museng di karena mangihut molo pe adong di tahun nasalpu nunga ho masuk kami guarna alai ala di partikian dang boy dope rona sida alai molo dung neng manjalo ulos museng neng gaman yan di laporkon tu tua sektor asa ho boto kami mabayan tu masuk tu daftarna. Amang inang perlu dipotong nami ia didaftaron langsung do goar di hadak danakon nabi mauliate Tuhan goarido si pajojowon jadi sotong dia roham wakamang do inang molo pe goar langsung ne garok kami dang na naing adong dang na makurangi sangat muak kainang amanami tumpe goarna alai molo tung salan dong buseng salah manggorahon marsia juak kita. Jadi idona hubabok kami di son saulat nari
upaboto kami matusita mau lihat tema di Tuhan dilean di umur nagajang di amanami nanami marumur 70 tahun tugijang molo tungadongak kana humurang panuraton dihami tentang goarne amanami mo marsia juga kita perlu himbauan nami songon ketua lansia di hita punguan lansia KWP Pekanbaru adong do kegiatan nunga hira-hira 10 tahun jala dengat do mardalan kegiatan tai jadi mangido hami tu aka dongan nami lansia na bui dope madohoti kegiatan ini Roma hitamang adong do kegiatan ta diganup-ganup setiap hari Selasa jam 7 senam songon asabui kesehatan museng las museng marsiajar museng dikur asadong museng adong do kebaktian ringkas jadi saulak nari pabato kami tu hita saluna asa riama hita rong asabui rap berbungaran punguan lansia di Huriata apala di Tikion songonima sahani hata sian hami molo tungadong na lubuhurang inang ba marsiaju kita oras barita saluna. Mulia tema di Ketua Lansia amang CDC Silalahi saat maita tu nama jo guar-guar ni nama jalo ulos di tahun 2025 sian umur 70 tahun ke atas. Asa marsi tangi-tanginya kita moloboy nian rap madot keluarga mendampingi. Inang Nyonya Silalahi, Inang Romauli Boru Gultom, Opung Kesia, Sian Arengkah Indah. Amang Hotman A. Manurung, Opung Hani, Sian Arengkah Indah. Amang Muller Manurung, Opung Gerald, Sian Pintu Angin Sukaterus. Inang Rosmayani Boru Tambunan Opung Hani. Inang Nyonya D Simanjunta A Boru Siregar Opung Aimar. Inang Lince Boru Pangaribuan Sian Pintu Angin Sukaterus. Inang Ebenezer Rita Boru Sitompul Opung Geral Sian Pintu Angin Sukaterus. Inang Mareni Nurmaningsi Boru Pangaribuan Sian Pengayoman. Inang Mariana Elizabeth Boru Tampu Bolon Sian Padang Bulan 2. Inang Sri Bulan Kemala Dewi Boru Manalu Sian Bambu Kuning Tenayan. Amang Jaminter Siagian Sian Pengayoman. Pangiloma tu Inang Pendeta Resort,
Pasaton nami ma uloson tuhamu amang inang di bagasan tangiang. Anggia ma pangiduata sahat tu debata pardenggan basa di bagasan Yesus Kristus. Sehat-sehat di pardagingod doho partodion. Di pargugui di hatua muna. Gabi habahoran di pasu-pasu doho las niroha. Doho takapoda nauli nadenggan dia kapoparanmu doho dia kana humaliang. Jala di patau mahamu gabi sibuan pasu-pasu doho las niroha. Nang ditongani huriat taupe. Gabi akasi partangiang mahamu manangyakon huriata. Ruas ni huriata doho sudi akau lauta. Alani amang inang. Dang lengkap di halak batak anggo suarong upasa masahaton ulos. Alani sititi masih kopa golang-golang pangarahutna. Tung ulos nauli sigajang rapu di pasa uriat tatuhamu di tikion. Say godang ma napinasuna. Emeni sitab batua ma parlinggoman di siboro. Tuhata de batado silehon tua. Saluhu namahamu amang inang di paroro. Sahat di solu saya sahat matu botean. Sahat mahamu leleng mangulu. Saya sahat matu panggabean tu parhorasan. Upasat tami mak jalohamu ma amanginang di bagasan lasniro. Balik. Ngadap tu sana mah. Ngadap tujuh. Ngadap.
Asaroma tujolo muse amang Lowisten Simanung Kalit sian Padang Bulan 2. Inang Nyonya Rotua Boru Pardede. Inang Nyonya Rotua Boru Pardede. Inang Dr. Gigi Marintan Boru Siagian, sian Labu Baru Barat. Inang Sinta Flora Boru Panjaitan, sian Pengayoman. Inang Nyonya T Boru Marpaung, sian Arengka Indah. Inang Rulia Boru Siagian, sian Arengka Indah. Amang Wilfrid Pangaribuan, sian Pengayoman. Inang Robine Boru Sibarani. Amang Baris Simatupang SE. Inang Sinur Boru Huta Barat. Amang Haposan Siregar SH. Amang Rijal Hasiolan Manurung, sian Kompleks Gubernur. Inang Nyonya Sianipar Inang Sanur Boru Tambunan, sian Labu Baru Timur. Inang Nyonya R Tampu Bolon Taruli Boru Silitonga, Opung William, sian Rintis. Inang Nyonya Toga Torop, Inang Mania Ros Pita Boru Panjaitan.
Ngadap ke depan. Foto. Saat Mahita Musetu acara berikut kata sambutan utusan Namanjalo Ulos Pinasahat Ma Tu Amang Hotman Amanurung Opung Hani. Salam. Oras marihita, amang, inang, suaksoni sudi, saudara-saudara terkasih. Madok moliate mahita tua mata bata para siroha ala toktong do didongani hita satu arianon. Di minggu apen kedua. Tangkiat ma aka acara demi acara na dipatu pasadarion boy berjalan dohot lancar. Nau persanga pihami inang Padita Resort inang Donda. Nau persanga pihami suri amanami inanami pangula nakoktiki. Nau persanga pihami suri situa sektor-sektor di AKBP Kota Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Melihat tema tapasahat cuata ala denggado mardalan acaraon di Ari Sedarion. Di Tiki Sedarion ala apen paduahon dunoaeng perkenankan kami sian horong ni lansia nama jaluro sedarion madok selamat adpen kedua di panumunumuan ni kelahiran Tuhan Yesus Kristus. Jala
di kesempatan non tong dopa sahatan nami menjelang 25 Desember 2025 Natal kita dan menyongsong ke tahun baru 1 Januari 2026. Mulai temari Tuhan sudema hari-hari na pinasahan na tuhita, tiki na pinasahan na tuhita, boy tadalani doot enggan di bagasan kahipasot doot las ni roha. Di hamu Huria HKBP aka na mangula di Huria tahun parjolo hami pasahaton hamulaton ni rohanami ala molo di hari sadarion hami nunga majalo ulus umur 70 tahun kemungkinan arong kena 75 ala mungkin terlambat uji. Nah parjolo las rohanami berarti tersurat rohami di database ni Huriau jala jamok doa ka situa sektor nami lau papungu-pungu kami aka napinarmahanmu akan nang marumur 70 tahun. Mudah-mudahan ma dang holat di database. Las doh ma tong dia ka holong na masya holongan di hita di ruas ni huriatan narong di Pakabaru. Yakin di dok inang pendeta melalui khotbah bahwa ulus na pinasahati takpola ang kuartin ulusi yang romang na dia holan hola parhitiad di ninainang nakiningan alay nidok ni ulosodo na mangidu hita di tuhata di tangyakta asa toktong ditabay umur di hita nang marumur 70 tahun mardalat terus mulubuhan 100 tahun jala pangiduan unang gabi orpani ulus pasamot taduan ulus sigajang umur mo ayarong ko na diba ngarok pakyok kaduan modung lawi ba inar pani unang manyan las gabi gajang maumur tabba ma akka sinamot di akka pariana konon para paupur sude di akka pidopar so ni marupani nabuhi terpasat kami engko hami dangadong piso liron nami tuhamu batangi ang gotong asa dengkak kuriato merdalan boy ingot tuhami akalan sia. Nah terakhir di ketua lansia nami masai ramot dohamu mangyutuhuton acara hukum berek kami jala dengan di baik kamu acaraon di napasahat urus kami sedari 20 ono palak sasitonga lai mungkin dang rosudi sangkiat ma dang ronasida dang nalani sahid alai mungkin alani nakarejero mungkin mana ngadong halangan diri silas geroha unang manian halangan dia ka habot ni roha jadi napadua namang di ketua nami ketua lansia tohoro hami lansia memang alai mungkin dak sudah do hami masuk tu horong ni punguan ni lansia mangido ma hami si mudah-mudahan non ala huber kami rumah sayuli gabe tarojor rohana muse masuk tu lansia teng ya yeso ani ma nabuhi terpasata misalinai mauliate ma di huriata huriah HKBP resort Pekanbaru mauliate ma sifat-sifat kita sudah ruas tambah tua mulai sedang anak satu nama tua di mana nabuhi terpasata mi horas bari itu selalu ndak putima. Mulai hati manunggadinggan acara tamardalan saya dipasu-pasu Tuhan ma amang inang sudi nang majalo ulos mulai hati di seksi lansia naung toktong bekerja keras sabue dengan ulau ta mangalion ulos tu akka na memasuki usia 70 tahun. Lam semangat ma punguan lansia jala rumah hamu amang inang mendukung kegiatan ni lansia tai akan natuk dope laho maddohoti. Sonari jongjong mahita sude.
Tatanyakon ma piliata. Ale di bata ama namin na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masian na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may asa jala ramoti. Asa huparhasi ang hami pilihan no patibulhon harajaon mo di tonga-tongan di huriam. Doho di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliama nami na di Banua Gijang sai pinarbadi amaguarmu, sero maharajaunmu, sesaut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaurhon madamena tutod di munabe. Amen. Selamat hari Minggu, Shalom di Hitasude. Selamat Advent. Amanginang di sodo akayana kota na posobulung, nanaing patupahon perayaan Natal, hirim rohana sida di panguripiota amang inang, asa talehon ma debatu nasida pangurupiota. Baik kamu ma ede munai, jala denggap ma ede ho kamu. Tes. Amanginang unang jo mula kita ke sesuai titing nakiningan latihan kur gabungo di tanggal 24 tahun. Satokin anon. Mulai te.
Roma ita manginang manupake na kota na kegiatan Natal nasida. Melate mak.